Bore da, croeso cynnes i chi yn enw'r arglwydd Iesu Grist i roedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael cwmni'n gilydd i ei addoli yr arglwydd. Croeso arbennig i Alun Johnson. Mae Alun yn weinidog yng nghefn Hengoed ac mae'n lyflu cael ti gyda ni bore yma, Alun. Ni'n gweddïo bydd Duw bendithio ti wrth i ti yn harwen ni yn yr oedfa gyda'n gilydd. Jyst coeddiadau, chi gofio bod yna baned ar ôl roedfa ac yna mae ysgol Sul wedyn i'r plant ag yr oedolion am gwarter i 12. Wedyn yn yr wythnos cwrdd gweddi nos Fawrth, ond ni ddim yn cwrdd fan hyn, ond ni'n mynd i gwrdd yn hau pobl gwahanol gan bod un ddi Mawrth cynta'r mis. Ni'n rhoi fwy o fanylion am na maes o law, ond chi'n cofio bod ni'n mynd trwy'r llyfr Enjoying God gyda'n gilydd. Dwi'n yn cofio pa benod ni wedi cyrraedd, a does dim rili ot os chi heb ddarllen y llyfr, pyrrwch gadael hynny atal chi rhag dod, dal cyfle i ni fyfyrio ar benod gyda'n gilydd ac i weddio gyda'n gilydd nos Fawrth am gwarter i 8. Paned y sgwrs gragedd bore dydd Mercher ac yna cyfle i drafod Emyn a Grywyn. O na, does dim trafodaeth, sori. Mae'n i dod i ben dros yr haf? Na fi, diolch yn fawr. O'n i'n gweddio dros y gwaith yna sydd wedi bod dros y flwyddyn. Diolch yn arbennig i bawb nath helpu gyda holl weithgarau gwyl ar Eglwys Newydd, Athon Gwynlais. Oedd crew bach yn y parc gyda'r plant nos Wener, oedd yna'n hyfryd, ac yna torf o bobl yn y ffair, ddodd y tywydd mor braf. Diolch i bawb sydd wedi bod o gymorth ac yn helpu gyda hynny i gyd, ni'n gweddio daw ffrwyth o'r gwaith yna dros yr wythnos a hanner diwetha. Mae casgliad y mis cyfle olau i roi yn mynd at waith Mudiad Efengyl Cymru, ac yna wythnos nesaf, os dyw ei mynd, bydd Gwydio'n arwen yn y bore, a bydd oedfa gymyn gyda ni'n y bore, ac yna Dewi yn arwen yn y prynhawn. A hynno, mae Gwydio'n yn arwen yr oedfa yn Emmanuel yn Gybalfa, a fydda i'n pregethu fan hyn am 5. Dyna'r coeddiadau, yn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni nawr o ddod at ein gilydd i thaddoli di. Ni'n ymwybodol bod dim byd gwell gallwn ni fod yn wneud gyda'n hamser bore yma. Na dod gyda'n gilydd fel eglwys ata ti i roi y mawl a'r clod a'n addoliad ni gyd i ti. O Dduw, ni'n dod yn gwybod bod dim byd gyda ni gynnig i ti, ond yn diolch i ti bod ti wedi rhoi dy fab, yr arglwydd Iesu Grist, yn ein lle ni, a bod ni'n gallu dod yn ei heiddian ti, a bod ni'n gallu dod yn ddisgwylgar. Ac o Dduw, ni'n gweddio y bore yma. Ni wedi ddefnyddio beth mae Alun wedi paratoi. Ni wedi ddefnyddio yr oedfa gyfan i droi'n golygon ni ata ti. Arglwydd cadw unrhyw beth arall o'r neilltu, fel bod yn holl sylw ni yn cael ei roi i ti y bore yma, a bod ni'n gwrando ar dy lais di. Arglwydd, ni'n gweddio y byddai ti ddim yn gadael ni gael oedfa arall heb dybrofi di. Ond bod ni'n gwybod amdano ti yn agos, ti yn siarad yn uniongyrchol gyda ni, a bod hynny yn traws newid ni, ac yn arfogi ni i weithio drosto ti. O Dduw, ni'n dibynnu'n llwyr arna ti, ar dyfendith ti, a ni'n gweddio nawr y byddai ti yn Dduw Tad, Mab ac Ysbryd Glân, yn datguddio dy hun i ni trwy dair, bod ni'n plygu mewn oddoliad, a bod ti yn cael y clod i gyd, a ni'n gofyn hynny gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr, Rodri. Bore da i chi gyd. Mae'n bleser mawr i fi fod yma yn eich plith ambell i wyneb cyfarwydd sydd yn helpu. Ond ni'n disgwyl i Dduw i fendithio ni y bore yma wrth i ni gwrdd. Ni'n mynd i ganu ein emyn cynta 347 yn y llyfr Emynau 347. Hwn ydyw'r dydd
y cododd Crist gan ddryllio pyrth y bedd, o cyfod fenaid na fydd drist i edrych ar ei wedd. 347. Fy mae'n darlleniad y bore yma yn dod o Efengil Luc yn y Testament Newydd. Efengil Luc a phenod 5. A hoffwn ddarllen o adnod 27 hyd at ddiwedd y benod. Luc penod 5, adnod 27 hyd ddiwedd y benod. Mae Iesu newydd glanhau dyn gwahanglwyfus ac wrth gwrs wedi iachau dyn sydd wedi barlysio a wedi dweud wedi bechodau wedi ei maddau i gyd. A dyma ni nawr yn dod at y rhan ble mae e'n galw Lefi. Adnod 27, Luc penod 5. Wedi hyn, aeth allan ac edrychodd ar gasglwr trethu o'r enw Lefi, a oedd yn eistedd wrth y dollfa, ac meddai wrtho, canlyn fi. A chan adael popeth, cododd yntau a'i ganlyn. Yna gwnaeth Lefi wledd fawr iddo yn ei dŷ, ac yr oedd tyrfa niferus o gasglwyr trethu ac eraill yn cydfwyto gyda hwy. Yr oedd y Phariseiaid a'i hysgrifenyddion yn grwgnach wrth ei ddisgyblion gan ddweud, pam yr ydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglu'r trethu a phechaduriaid? Atebodd Iesu hwy, nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw phechaduriaid i edifeirwch, nid rhai cyfiawn, yr o'i fi wedi dod. Ond meddent hwythau wrtho, y mae disgyblion Iowan yn ymprydio yn aml ac yn adrodd ei gweddiau, a rhai'r Phariseiaid yr un modd, ond bwyta ac yfed y mae dy ddisgyblion di. Meddai Iesu wrthynt, a allwch wneud i westeion priodas ymprydio tra bydd y priodfab gyda hwy, ond fe ddaw dyddiau pan ddygir y priodfab oddi wrthynt, yna fe ymprydiant yn y dyddiau hynny. A droddodd hefyd ddameg wrthynt. Ni fydd neb yn rhwygo clwt allan o ddilledyn newydd a'i roi ar hen ddilledyn. Os gwna, nid yn unig fe fydd yn rhwygo'r newydd, ond ni fydd y clwt o'r newydd yn gweddi'r hen. Ac ni fydd neb yn tywallt gwyn newydd i hen grwyn,
os gwna bydd y gwyn newydd yn rhwygo'r croen, a heblaw colli'r gwyn fydd ddifethu'r y croen. I groen newydd y mae tywallt gwyn newydd, ac ni fydd neb sydd wedi yfed hen wyn yn dymuno gwyn newydd, oherwydd y mae'n dweud yr hen sydd dda. Amen. Reit, stori'r plant. Well i fi ddod lawr. A fi'n credu falle bod rai o'ch chi yn dod yn agosach. Mae llais mawr gyda fi, felly beidiwch â phoeni, byddech chi'n clywed fi'n iawn. Gobeithio. Bydd y clicker yma yn reit, oce. Iawn. Bydd na lun ar y sgrin, croes i basgedi, fel maen nhw'n dweud. A wrth i'r lluniau ymddangos nawr, hoffwn i chi allu gweithio mas pa stori sydd yn cael ei ddweud. A clywed dyw e ddim yn stori o'r Beibl. Okay? Dyma fe. Gyda chi triarch a merch, gyda pen melyn. Dyma hi yn crwydro trwy'r goedwig. Mae'n gweld tŷ, ac am ryw reswm, mae'n meddwl bod e'n hollol iawn, jyst i gerdded mewn, a mynd mewn i'r gegin, ac yn y gegin, oedd yna 3 fowlen o uwd. Uwd babi, uwd mam, ac uwd dad. Ydyn ni'n gwybod y stori hyd yn hyn? Ydyn, beth yw e? Elen ben felen, da iawn chi. A chi'n gwybod y stori yn dda rwy'n siŵr. Ond dyma hi, am ryw reswm, yn meddwl bod e'n iawn iddi fynd mewn i'r tŷ ac wedyn helpu ei hun i'r bwyd oedd ar y bwrdd. A mae'n trio un y dad, a mae'n rhy felys, a wedyn mae'n trio un y mam, a mae'n rhy sawrus, a wedyn mae'n trio un y babi, a mae e just reit, ond dwi e. Ie, chi'n gwybod y stori yn dda rwy'n siŵr. Dyma hi yn trio un dad stico ei thafod i mas, dwi'n mynd offi fe o gwbl, ond un y babi, just reit. A wedyn, mae di blin ar ôl bita, felly mae'n mynd mewn i'r stafell fyw, ac am ryw reswm mae'n meddwl bod e'n hollol iawn i fynd mewn i'r stafell fyw ac eistedd ar y cadeiriau gwahanol. Mae'n trio un dad, a mae'n trio un mam, a mae un yn rhy galed, mae un yn rhy feddal, a fi'n credu mae'n torri un, falle mae'n torri un y babi, ond mae'r un y babi just reit. A mae di blino racs erbyn hynny, ac am ryw reswm, mae'n meddwl bod e'n iawn i fynd lan loft, a mae'n mynd i'r stafell wely, a trio pob un o'r gwelyau. A mae'n trio un dad, mae'n rhy galed, mae'n trio un mam, mae'n rhy feddal, ond un y babi, mae e just reit. OK, pam ydw i'n adrodd y stori yma i chi? Wel, oherwydd, a dyma nhw'n dod nôl, maen nhw'n grac ofnadwy am resymau amlwg, byddech chi rwy'n siŵr ddim yn jyst yn cerdded mewn i unrhyw dieithr ac yn helpu chi nanu'r bwyd ar cadeiriau ar gwelyau. Dyma nhw yn grac. Ond ta beth? Beth yw hwn? Os rhywun yn gwybod? Beth ych chi'n gallu gweld? Beth nhw'n dysgu chi yn yr ysgol yma de? Rhaid i fi bigo ar yr oedolion. Chi'n moyn i fi bigo ar yr oedolion? Ydych chi? Ie. Unrhyw oedolion yn gwybod beth ar y ddeiar sydd ar y sgrin fan hyn. Come on! Ie, go on. Y gofod, dyna fe. Y gofod, chi'n gallu gweld beth sydd yn y canol fyna. Beth yw'r pelen fawr? Ie. Yr haul da iawn yma gyda chi'r planedau. Beth ydyn ni'n galw y rhan yna o'r gofod, ble mae gyda ni ein planedau ni a'r haul. Felly gweld rhai o'r oedolion yn poeni bydde Alun Johnson yn pigo arnyn nhw. Ie. Yn Saesneg, solar system. Da iawn. Yn Gymraeg? Ie. O, mae e'n rhan o'r bydysawd. Ydy. Oedolion, solar system yn y Gymraeg? Moses, I won't pick on you, don't worry. All right. Unrhyw un yn gwybod?
Loes, rwy'n syni. Cysawd. Cysawd yr haul. Solar system, cysawd yr haul. Dyma fe. A chi'n gallu gweld ein byd ni fan ydych chi. Y blaned las. A dyma fe. Maen nhw'n troelli o gwmpas yr haul. A reswm pam, fi'n sôn am Elen Ben Felen, a fi'n sôn am gysawd yr haul, okay? A na i just gofyn i chi nawr, ydych chi'n gwybod am unrhyw enw planed arall yn cysawd ein haul ni? Yeah. Mars, yeah, Mawrth, ti'n iawn. Os chi'n gwybod eich siocledi, mae'n helpu yn diwedd. Yeah, Mawrth, unrhyw blaned arall? Chi wedi clywed am neifion neu Gwener? Neu Iau, ia. Wel, os chi'n gweld fan hyn, dyma'r planedau. Mae'n mynd i ymddangos fan hyn. Peidiwch â phoeni am yr holl rifau yma, ond falle rhai o'r enwau. Yn y drefn, dyma'r ddeiar. Yn y drefn, pa rif ydyn ni yn yr holl planedau sydd gyda ni yn cysawd yr haul? Ydyn ni'n bumed, neu yn ail, neu yn chweched? Ble ydyn ni? Edrychwch. Mercher yr un agosa, wedyn Gwener, wedyn y ddeiar. Cyntaf, ail, trydydd. A maen nhw'n galw hwn y Goldilocks zone. Chi wedi clywed am Goldilocks, Elen Ben Felen? I ni'n byw yn y Goldilocks zone. Hynny yw, mae'n planed ni yn just y lle cywir ar gyfer bywyd. A os ych chi'n meddwl, wel, dyw hwnna ddim yn big deal, wel, meddyliwch am rhai o'r planedau eraill. Dyma fe, ein deiar ni yn y Goldilocks zone, yn y lle cywir ar gyfer bywyd. Dyma, os fi'n cofio'n iawn, Gwener, yr ail blaned. Mae e'n le ofnadwy. Edrychwch, pa rif ydych chi'n gallu gweld ar y sgrin fyna? Ia. Ie, 464 gradd Celsius. Chi'n meddwl oedd e'n boeth wythnos diwetha? 464 gradd Celsius. Average temperature, maen nhw'n dweud yn Saesneg. Average, iawn. Dwi ddim yn bwrw glaw, fel ni'n cael. Mae'n bwrw acid sulfwrig. Byddai'n llosgi eich croen chi i ffwrdd. Mae'r atmosffer mor drwm, byddai'n gwasgu chi'n fflat fel pancake, fel crempog. Iawn? Mae'n le ofnadwy. Pwy ddwedodd Mawrth neu Mars? Ie. Dyma'r blaned Mawrth. Tymheredd, -65 gradd Celsius. Felly peidiwch â cwyno am gaeafau Cymru, okay? -65. Mae e'n le ofnadwy. Stormydd llwch, dust storms enfawr. Bydde'n eto'n rhwygo eich croen chi i ffwrdd. Ni fyddwn ni ddim yn gallu anadlu. Byddwn ni ddim yn gallu anadlu ar y blaned Mawrth. Iawn? Ni'n gallu anadlu nawr? Chi'n gallu anadlu? Mae pawb yn anadlu, fi'n gallu clywed e. Ni'n gallu anadlu ar y ddeiar. Chi ddim yn gallu anadlu ar Mawrth. Dyma fy hoff un. Unrhyw un yn gwybod pa blaned yw hwn? Un glas, ish. Neifion, -200 gradd Celsius. Rhewi. Oes na rhywun yn hoffi Minecraft fan hyn? Beth wyt ti'n dweud pan wyt ti'n dod o hyd i ddiamantau yn Minecraft? Wyt ti'n hapus neu yn drist? Hapus tu hwnt. A'r neifion, dyw e ddim yn bwrw glaw, ond mae e'n bwrw, os fi'n cofio'n iawn, diamantiau. A chi'n meddwl, woohoo! Rwy'n gallu mynd o gwmpas a chasglu diamantiau. I'm rich! Fantastic! Ond edrychwch, mae'r rif wedi cymysgu ychydig. Gwyntoedd, mae'r gwynt fyna, mor gryf, mae e'n 1,500 milltir yr awr. Mae e hyd yn oed yn fwy cyflym na fi yn gyrru fy nghar. Iawn? 1,500 milltir. Mae e'n le ofnadwy. Ofnadwy. Felly mae'n planed ni yn blaned ffantastig. 15 gradd Celsius. Mae e'n berffaith. Perffaith ar gyfer bywyd. Peidiwch â phoeni am popeth sydd ar y sgrin fyna. Na gyd fi eisiau dweud yw, mae gyda ni glaw. Ydych chi'n hoffi glaw? Na, ddim yn hoffi glaw. Ond mae glaw yn bwysig. Mae angen y dŵr yn arno ni. Hefyd mae gyda ni'r heilwen. Weithiau mae e'n boeth, ond dwi ddim yn rhy boeth.
Mae'n achosi pethau i dyfu. Mae planhigion yn tyfu. Ni'n gallu cael bwyd a diod. Mae'r le yn hyfryd o le. A mae gyda ni'r magnetosffer. Mae rhyw fath o shield, rhyw fath o darian sydd yn amddiffyn ni rhag belydrau'r haul. Mae'n planed ni yn blaned hyfryd i fyw arno. A mae hwnna'n awgrymu i fi, dydyn ni ddim yn ddamwain. We are not an accident. Mae Duw wedi creu ein byd ni a rhoi yn y lle perffaith ar gyfer bywyd. Just y lle perffaith. Sy'n golygu, dydych chi ddim yn ddamwain. You're not an accident. Ych chi wedi cael eich creu yn bwrpasol. Mae Duw wedi'ch creu chi, ond chi'n meddwl, oedd rhywun wedi dweud y bydysawd. Pwy ddwedodd y bydysawd? Ia, mae'r bydysawd yn le enfawr. Nawr, mae'n hael ni jyst yn un seren yn y bydysawd i gyd. Maen nhw'n meddwl, a fi wedi dwy'n hwn o NASA, felly mae'n bound o fod yn wir. Okay? Dyna faint o ser maen nhw'n meddwl sydd yn ein bydysawd ni. Ydych chi wedi gweld y rhif yna o'r blaen? Na. Oedolion? Moses? Na. Neb yn gwyb... Neb... Rodri? Lois? Wel, chi'n mynd i ddysgu rhywbeth newydd. Drum roll, please. Septilion. Dyna beth yw'r... Maen nhw'n meddwl bod septilion ser. Mae hwnna jyst yn... Mae'r ymenydd fi jyst yn ffrwydro. Chi ddim yn gallu dychmygu fe. Mae'n le enfawr. A chi'n meddwl am ein planed ni, maen nhw'n dweud bod biliynau o bobl yn byw ar ein planed ni, bron i 8 biliwn. A chi jyst yn un ohonyn nhw. Sut ydw i'n gallu bod yn bwysig? Mewn lle mor fawr a gymaint o bobl ar ein planed ni. Ond beth sydd yn ffantastig yw, bod chi yn un mewn tua 8 biliwn, eich chi yn bwysig. A chi yn just y lle cywir. Beth ydw i'n golygu? Wel, un o fy hoff adnodau yn y Beibl. Chi wedi clywed am Ioan 3:16 o'r blaen. Na i ddarllen e. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, ac edrychwch ar hwn, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Eich chi yn just y lle cywir. Hynny yw, eich chi yn cariad Duw. Mae Duw yn eich caru chi. A mae wedi caru chi gymaint, fel bod e wedi danfon ei unig fab Iesu Grist i farw ar y groes yn eich lle. Ac edrychwch ar hwn i bob un sy'n credu ynddo. Dydych chi ddim yn mynd i ddistryw, ond eich chi'n cael bywyd tragwyddol. Os chi ddim yn credu hynny eto, credwch hyd yn oed heddiw bod Iesu wedi marw yn eich lle chi a chi'n bwysig iddo fe. Wel, oedd y technoleg wedi gweithio. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Ti moyn o'n nôl neu? Na. Ni'n mynd i ganu unwaith eto. Mae'r emyn mynd i fod ar y sgrin, os yw'n cofio'n iawn. 28 yn gorfoledd gras, 28. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwyf, rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd. Dan gysgod croes yr Iesu, mae fenaid wrth ei fodd.
Gweddion. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o orfoledd I graig ein llachodwriaeth. Down i'n bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr gorywch yr holl ddiwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddeiar, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth. Ei ddwylo ef a greodd y sychder. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo, a defaid ei borfa. Ni'n diolch o Dduw ein bod ni'n cael dod atat fel hyn mewn gweddi. Ni'n diolch am bopeth sydd wedi digwydd mwyn I ni weddio arnat fel hyn. Ni'n diolch am Iesu y bore yma ac am ei gariad mawr tuag atom. Diolch am iddo ddod i'n byd yn dduw ac yn ddyn, a byw bywyd perffaith yn ein lle, a ni'n rhyfeddu bod wedi cyflawni pob cyfiawnder yn ein lle. Diolch am iddo gymryd ein holl pechodau a marw ar y groes yn aberth yr oedd angen arno ni yn ein lle. Diolch am rym rhyfeddol ef ei waed sydd yn golchi ni yn lan. Diolch pan oedd wedi bloeddio ar y groes gorffennwyd. Dyna'r gwir. Pob dim wedi wneud. Diolch nad oedd e wedi aros yn farw, ond fe wnaeth atgyfodi o'r meirw. A ni'n diolch am 1 Corinthiaid pennod 15, llyncwyd angau mewn buddigoliaeth o angau ble mai dy fuddigoliaeth, o angau ble mai dy golyn. A dyna pam o Dduw, ni'n cael cwrdd y bore yma, oherwydd atgyfodiad Iesu. Does dim byd cyffredin am unrhyw oedfa ble mae dy saint di yn cwrdd I dy addoli. Mae'r atgyfodiad, mae ydi trawsnewid ni. Yn yr un ffordd a wnaeth newid y disgyblion. A heddiw y bore yma mae gyda ni gobaith byw. Gobaith nad ydy'r byd yn profi. A hedd na wyr y byd amdano. Mae Iesu'n fyw. Mae gyda ni waredwr sydd yn fyw. Gwaredwr sydd yn eiriol trosom ac sydd yn bresennol hyd yn oed nawr yn ein plith trwy ei ysbryd glân y bore yma. A fe yw'r arglwydd Iesu Grist, yr un sydd yn teyrnasu dros pob un peth, yr un sydd yn paratoi lle I ni yn hi ei dad. Ac oherwydd mae'n paratoi lle I ni, mae hynny'n golygu y bydd e bendant yn dod yn ôl a chymryd ni at ei hun. Helpa ni hyd yn oed y bore yma I gael blas o'r nefoedd wrth I ni gwrdd. Helpa ni I edrych I ffwrdd o'n hunain a syllu ar brydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. A gwybod, a ni'n diolch am yr emyn yma, mae'n ddyn I gyd ymdeimlo a holl wendidau gyd. Mae'n dduw I gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Yn gweddio am yr holl oedfa y bore yma ac heno yn ogystal pan mae rhodri yn arwain. Y bydd yr oedfa yn gogoneddu Iesu, mab Duw, ein prynwr, ein harglwydd. Ni'n gweddio yn enwedig am bregethu'r gair. Y bydd yn dod yn yr ysbryd glân yn ei rym a gydag argyhoeddiad mawr. O Dduw, ni'n gweddio am effeithiolrwydd y pregethu. Y byddai'n nerthu pengliniau gwan yn adeiladu dy eglwys, ond hefyd, a ni'n gweddio hwn yn dair, yn argyhoeddi rhai nad sydd yn credu am ei hangen mawr I gael ei hachub. Newid ni heddiw. Ni'n gallu just gwrando ar y geiriau, a ni wedi clywed nhw dro ar ôl tro,
ond newid ni heddiw o Dduw, mwyn dy glod. Diolch o Dduw am yr eglwys yma. Diolch am ei ffyddlondeb i ti. Diolch am dy ddaioni ti ag at yr eglwys yma. Diolch am ei dystiolaeth i'r gymuned o'i gwmpas. Ni'n gweddio am y dystiolaeth yn ffair gwyl yr eglwys newydd, ar i ti fendithio'r dystiolaeth hynny a'i ddefnyddio i ddwyn pobl allan o farwolaeth i fywyd newydd yn Iesu Grist. Ni'n gweddio y bydde ti yn parhau i amddiffyn dy bobl di yn yr eglwys yma, ar i ti eu cadw nhw yn ddiogel, rhag yr un drwg, a bydde ti'n adeiladu ar y gwaith yr wyt ti wedi ei ddechrau. Bendithia'r plant sydd yn rhan o'r eglwys yma, ni'n diolch amdanyn nhw, a ni'n gweddio bydde ti'n gweithio yn eu calonnau, mwyn iddynt ddod i ymddiried yn Iesu fel ei harglwydd a'i gwaredwr. Ni'n diolch nawr o Dduw ein tad am y fraint mawr o gael dy adnabod di, o gael dy addoli di'n rhydd fel hyn, o gael gweddio arnat yn awr, a ni'n gweddio'r cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddod at bregethu'r gair, canon unwaith eto, emyn 213 yn y llyfr emynau, 213, dyma gariad fel y moroedd, tostir ieithau fel y llu, twysog bywyd, pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod. Dyma gariad nad anangof, tra fo nefoedd wen yn bod. 213. Wel, os allwch chi droi i Luc penod 5 ac adnod 27 i ddiwedd y benod. O'n i ddim os ych chi wedi gweld y ffilm Hidden Figures. Ych chi'n gallu nodio eich pennau, fi'n eitha cyfarwydd gyda audience participation fel cyn athro. Yn ni'n eitha yn amlwg, beth yw'r gair, cultured yn ein tŷ ni. Felly dyna'n un o'n hoff ffilmiau ar hyn o bryd. Y stori mae'n olrhain hanes y menywod di anhygoel tu ôl i'r ymdrech i gael gofodwr
Americanaidd mewn i'r gofod yn 1961. Mary Jackson, Catherine Johnson a Dorothy Vaughan, nhw oedd y mathemategwyr a'r peirianyddion oedd yn gyfrifol iawn am wneud y maths a'r gwaith caled o gael John Glenn mewn i'r gofod a wneud y daith yna o gwmpas ein planed ni. Oedd e'n gamp aruthrol, ond ffocws mawr y ffilm yw y ffordd oedd y menywod yma yn cael ei trin yn ei gweithle yn NASA. Nhw'n cael eu trin yn ofnadwy oherwydd lliw eu croen ac oherwydd ei rhyw. Roedd rhaid i fenywod di oedd yn gweithio yn NASA, gweithio ar wahân i'r pobl croen gwyn, a o'n nhw mewn adeilad ar wahân, o'n nhw'n gorfod defnyddio tai bach ar wahân, o'n nhw'n gorfod cael eu cinio ar wahân. A phanaeth Catherine Johnson, hi yw un o'r prif gymeriadau y ffilm, i weithio i'r Space Task Group, tasg arbennig o bwysig i wneud y mathemateg tu ôl i gael y llong ofod mewn i'r gofod. Mae e'n dangos hi yn gorfod rhedeg hanner milltir i'r tŷ bach, achos doedd dim unrhyw cyfleusterau iddi hi yn NASA. Nawr dyna Virginia, Unol Daleithiau America 1961. Ond fel dynol ryw hyd at y presennol, yn ni'n arbenigwyr, yn ni'n dda iawn am osod i fyny rhwystrau rhyngom. Arbenigwyr mewn creu ffyrdd o gadw bobl ar wahân oherwydd cefndir diwylliannol a pethau eraill. Ond mae'r rhan yma o lyc pennod 5 yn creu darlun o Iesu a Iesu Grist sydd yn ail ysgrifennu hynny i gyd. Mae ail berson y Drindod yn gwahodd hyd yn oed pechaduriaid, a fi'n defnyddio hwn yn fwriadol. Pechaduriaid, a chaiff ei barnu gan eraill i fod tu hwnt i unrhyw obaith yw ddilyn. A ble mae dynol ryw yn dibrisio y rhai maent yn ystyried yn is na nhw, mae Iesu yn mynd ar ôl yn ceisio'r rhai isaf yn y gymdeithas ac yn gosod, trwy wneud hynny, y gwerth uchaf arnynt. Ble mae dynol ryw yn aml yn achosi trallod a thristwch trwy byw bywydau hunanol ble ni jyst yn meddwl am ein hunan, mae Iesu yn dod â llawenydd i eneidiau colledig. Dyna beth mae e'n neud. A dyma mae'n helpu fi achos dwi ddim yn bright iawn i gael un peth yn yn meddwl. A fi'n siŵr bydde fe'n helpu chi. Jyst i feddwl am un peth y bore yma, a'r gair mawr yw llawenydd. Y llawenydd mae Iesu yn cynnig, yn rhoi. A'r peth cyntaf fi eisiau dweud yw bod Iesu yn cynnig llawenydd yn ddiwahân. Hynny yw, mae e'n jyst yn arllwys e mas. Mae e'n arllwys e mas. A chi'n gweld hynny yn y ffordd mae Iesu yn cymryd y cam cyntaf i fynd ar ôl pobl yn Luc 5. Pwy ydy e'n mynd ar ei ôl? Wel, adnod 27. Wedi hyn, hynny yw, ar ôl glanhau y dyn gwahan glwyfus, maddau pechod a iachau y dyn wedi barlysu, aeth allan ac edrychodd, mae hwnna'n air pwysig, ar gasglwr trethu o'r enw Lefi, a oedd yn eistedd wrth ei dollfa ac meddai wrtho canlyn fi. Edrychodd Iesu ar Lefi. A dyw hwnna ddim fel petai Iesu jyst yn crwydro lawr y stryd a jyst digwydd gweld Lefi yn y tollborth. Na, mae e'n fwriadol. Mae e'n golygu beth mae e'n gwneud. Mae e'n talu sylw agos at Lefi. Dyna'r groeg gwreiddiol. Mae'n gwneud hwn i gyd yn bwrpasol. Wel, pwy oedd Lefi? Wel, ni'n gwybod siwr o fod Lefi oedd Matthew ac yr oedd yn gasglwr trethu. A os ych chi erioed yn clywed y gair trethu neu treth,
Eich chi'n teimlo rhyw fath o ias oer yn mynd i fyny ac i lawr eich cefn chi. Fi'n siŵr chi sydd yn gweithio, chi wedi cael eich slip tal a chi'n gweld beth nhw'n galw fel taxable pay neu'r gross pay a chi'n meddwl, woohoo, hyfryd. A wedyn chi'n jyst yn edrych i'r dde a chi'n gweld y deductions a chi'n cael gweld eich tal chi yn cael ei trethu i farwolaeth, ydych chi. Dyna beth sy'n digwydd. Nawr, dyw casglwyr trethu, fi'n gobeithio dys yn casglwyr trethu fan hyn ymlaen i bore yma, ond dydyn nhw ddim yn boblogaidd iawn o gwbl, ydyn nhw. A 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond nhw siŵr o fod yn llai boblogaidd eto. Oherwydd fod Levi yn dod o blith yr Iddewon, roedd Levi yn ffrindiau gyda'r gelyn. Oedd e'n ffrindiau gyda'r Rhufeiniaid. Ac felly, i'r Iddewon, oedd e'n ffradwr. A gymaint oedd y casineb yn erbyn casglwyr trethu, nid oeddent yn caniatáu casglwyr trethu i fod yn farnwyr, ond nhw ddim yn cael dwy'n tystiolaeth mewn llys, a nhw'n cael ei gwrthod, ei gwahardd rhag fynd i'r synagog. Ond mae Iesu yn siglo pethau i fyny yn dywe. Mae'n siglo pethau i fyny. Mae wedi cyffwrdd â dyn gwahan glwyfus, y leper. Mae wedi dweud wrth ddyn oedd wedi ei barlysu ei fod ei hun yn maddau ei bechodau. A nawr mae e'n galw dyn oedd cymdeithas yn ei gasau i'w ganlyn. A dyw'r fath yma o ymddygiad ddim yn stopio gyda Lefi. Mae'n dweud yn adnod 29, yna gwnaeth Lefi wledd fawr iddo, i Iesu, yn ei dŷ, ac yr oedd tyrfa niferus o gasglwyr trethu ac eraill yn cydfwyta gyda hwy. Mae Lefi yn taflu parti mawr. Dyna beth mae e'n gwneud. Mae e'n gwahodd ei gydweithwyr ac eraill i ddathlu ei ffydd newydd yn Iesu Grist. A byddai'r gwledd yma wedi bod yn rhywbeth eitha cyhoeddus. Byddai pobl oedd yn pasio ar y stryd yn gallu gweld trwy'r ffenestri a gweld trwy'r drws a busnesan ar beth oedd yn digwydd. A chi'n gweld yn adnod 30 yr oedd y Phariseiaid a'i hysgrifenyddion yn grwgnach wrth ei ddisgyblion gan ddweud pam yr ydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglwyr trethu a dyma'r gair a phechaduriaid. Dyna barn y Phariseiaid, a fi'n dwlu ar yr ymadrodd yna ac eraill, dyna barn y Phariseiaid ar y eraill yma iddyn nhw o'n nhw just yn bechaduriaid. Mae Duw wastad yn gwneud pethau yn ei ffordd ei hun. Mae e'n gwneud pethau yn ei ffordd ei hun ac yn aml yn erbyn doethineb yr oes. Y pobl cyntaf i dderbyn y newyddion o lawenydd mawr am ddyfodiad y Meseia, pwy oedden nhw? Bugeiliaid. Ble gafodd Iesu ei eni? Mewn stabl. I bwy? Pobl tlawd. Oedd ddim yn bwysig o gwbl. Oedd wedi tyfu i fyny mewn lle anffasiynol iawn, Nazareth. Oedd e'n fab i sair. A nawr mae e'n galw pysgotwyr a chasglwyr trethu i'w ddilyn ac i fod yn arweinwyr yr eglwys fore. Mae Duw yn gwneud pethau yn ei ffordd ei hun. Mae e'n galw casglwyr trethu, ond yn fwy na hynny, a mae hwn yn bwysig, mae e'n ymwneud yn llwyr a rheini oedd cymdeithas yn casau. Adnod 29, Lefi yn trefnu gwledd mawr, ond dyw Iesu ddim jyst yn popo mewn i'r tŷ, stico i ben trwy'r drws a dweud helo, a wedyn yn gadael cyn bod e'n cael ei heintio mewn rhyw fath o ffordd neu yn halogi. Na, mae e'n dweud ac yr oedd tyrfa niferus o gasglwyr trethu ac eraill, a dyma'r peth, yn cydfwyta gyda hwy. Mae Iesu a'i ddisgyblion yn eistedd i lawr gyda'r pobl yma. Mae e'n treulio amser go iawn gyda nhw. Mae yn ei plith. Sydd yn atgoffa fi, pan o'n i'n dysgu mewn ysgol cynradd, o'n i'n gwneud tipyn o waith yn swyddfa'r dirprwy. Oedd y dirprwy wedi rhoi ar bwys i chyfrifiadur post-it yn y Saesneg.
a dde'n dweud hwn. Fi'n credu wedi dod o arlywydd America yn wreiddiol ta beth. Children don't care how much you know until they know how much you care. A fi'n credu oedd hwnna'n bwysig iawn i bob athro oedd yn gweithio yn ein hysgol ni. Byddai'r pechaduriaid yn y tŷ yma yn gwybod yn iawn yn synhwyro fod Iesu yn eu caru nhw ac yn gofalu amdano nhw. Bod e ddim yn byw mewn rhyw fath o ivory tower yn pregethu at nhw ac wedyn yn diflannu. Wrth gwrs i Iesu oedd pregethu yn holl bwysig. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod hynny. Lyc penod 4 adnod 43. Mae'n rhaid i mi gyhoeddi'r newydd da am deyrnas dduw oherwydd i hynny i'm hanfonwyd i. Pregethu yn bwysig. Ond mae rhaid i chi weld natur personol. Natur personol cenhadaeth Iesu. Mae Iesu yn caru pobl. Mae e'n caru pobl dyw cymdeithas ddim yn caru. Mae'n gofalu am y rhai dyw cymdeithas ddim yn gofalu amdanynt. Mae e'n ddiwahân yn y ffordd y mae'n lledu llawenydd. Weithiau fi'n credu, i ni'n gallu gwneud hi'n, a peidiwch camddeall fi fan hyn, ond i ni'n gallu gwneud hi'n anodd i bobl ddod i gredu. Ni'n gallu rhoi lot o hwps i fyny. A mae pobl yn gorfod neidio trwy'r hwps yma i gyd cyn iddyn nhw ddod i ffydd. Ond i chi'n gweld fan hyn, gyda'r casglwyr trethu ac eraill mae Iesu yn eistedd gyda, does dim tystiolaeth eto o ddiwygiad, dim tystiolaeth o gyffesu, dim tystiolaeth o aberthu yn y deml. Mae Iesu yn mynd atyn nhw fel yr ydynt. Fel yr ydynt. Yn ei pechod a'i gwrthryfela. A dwi'n siŵr yn ei plith roedd llwyth o gymeriadau go iawn. Ond ymysg pechaduriaid a'r rhai hynny sy'n cael ei gwrthod, y mae Iesu yn westau anrhydeddus. Nhw yw'r pobl sy'n ei dderbyn. Nhw yw'r pobl sy'n ei croesawu. Nid yr elit crefyddol fan hyn. Mae Iesu, mae hwn yn bwysig, mae Iesu yn caru pobl fel pobl. Y pobl yr ydynt. Dyw e ddim yn aros am ryw fath o ddiwygiad moesol. Na, mae'n mynd atyn nhw, mae'n cymryd y cam cyntaf, a felly gadewch i ni beidio byth a gosod rhyw fath o Iesu i fyny yn ein efengylu. Iesu sydd ar wahân rhywsut, sydd yn bell i ffwrdd rhywsut. Iesu sydd wedi blino ar y rheini sydd ddim yn cwrdd a rhyw fath o safon arbennig. Ys chi'n meddwl amdano fe? Os oedd Iesu fel hynny o gwbl, bydden ni byth wedi cael ein hachub. Mae daioni Duw yn ddiwahân, mae e'n indiscriminate. Ac fe ddylen ni fod mor ddiolchgar fod e fel hynny. Sydd yn golygu, os ych chi bore yma, chi ddim wedi credu yn Iesu eto. Chi ddim wedi ymddiried ynddo fe eto. Ond ych chi'n ymwybodol o'ch pechod. Ond chi'n ofni, ych chi ffili mynd at Iesu fel yr ydych. Chi'n ofni bod angen i chi gwrdd ar ryw fath o safon arbennig cyn eich cael eich hachub. Wel, dim o gwbl. Dim o gwbl. Peidiwch byth meddwl fod Iesu fel hynny. Yn wir, chi yw'r union berson y mae Iesu wedi dod i achub. Adnod 31, atebodd Iesu hwy, nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg, i alw pechaduriaid i edifeirwch, nid y rhai cyfiawn y rwy fi wedi dod. Halleluia! Halleluia fod Duw fel hynny. Os ych chi'n ymwybodol o'ch clefyd ysbrydol, atoch chi y mae Iesu wedi dod. Sydd hefyd yn golygu, os ych chi'n un o'r pobl yna sydd yn poeni'n arw am gyflwr ysbrydol, ffrindiau chi, neu aelodau o'ch teulu, neu cydweithwyr, wel allai weithio chi nawr, peidiwch byth ag anobeithio
am ei chachodwriaeth. Unrhyw un, tra bod nhw yn byw, ydych chi'n dwlu ar ddamhegion y darn arian a'r ddafad colledig? Pwy sy'n cymryd y cam cyntaf yn y damhegion hynny? Wel, y wraig sy'n troi y tŷ wyneb i weired i ddod o hyd i un ceiniog. Y bugail sy'n gadael y 99 i fynd ar ôl yr un ddafad, yr un. Dyna'r Duw sydd gyda ni. Nawr, fi'n fan mawr o J.C. Ryle. Felly fi'n mynd i dyfynnu fe fan hyn. No sins are too many or too bad to be forgiven. No heart is too hard or too worldly to be changed. He who called Levi still lives, and is the same as he was 1800 years ago, neu 2000 o flynyddoedd I ni. With Christ, nothing is impossible. Mae hwnna'n wych. Mae'r Iesu wedi dod atom ni fel yr ydym. Ond dyna pam ddywedais I peidiwch camddeall fi. Dyw e ddim yn gadael ni fel yna. Sinclair Ferguson yw'r un nesa. It is misleading to say that God accepts us the way we are. Rather, he accepts us despite the way we are. He receives us only in Christ and for Christ's sake. Nor does he mean to leave us the way he found us, but to transform us into the likeness of his Son. Mae hwnna'n hyfryd. A mae hwnna'n beth sy'n wych am Levi. Chi di sylwi adnod 28 oedd Levi wedi canlyn Iesu a chan adael popeth, cododd yntau a'i ganlyn. Oedd Levi yn credu yn Iesu a wedi costio fe. Oedd wedi costio fe. Oedd e ddim fel Pedr, oedd yn gallu canlyn Iesu a wedi mynd yn ôl i'w bysgota. Siwr o fod I Levi bydde fe byth wedi gallu mynd yn ôl i'w swydd unwaith oedd e wedi gadael e. Mae e'n costio fe. Ac I ni, mae e'n costio ni I ddilyn Iesu. Mae edifeirwch ei hunan yn broses poenus, yn dwi? Mae e'n boenus. Ac wrth I ni wynebu ein gwrthryfel, ein pechodau a'n diffyg heiddiant gerbron Duw, gan wybod dim ond croes Iesu. A'i aberth trosom fydd yn ein hachub. Ond di mi, mae e'n werth e. Mae e'n werth e. Mae e'n werth y poen. A ni sydd yn credinwyr yn barod, I ni'n parhau ydyn ni, I edifarhau bob dydd. Bob dydd I ni'n gadael popeth fel Levi ac yn canlyn Iesu Grist, oherwydd di mi, mae Iesu Grist yn werth e. Mae e'n werth e. Dyma ddyfnder o drysorau. Dyma ryw anfeidrol rodd. Dyma wrthrych ges o'r diwedd, ac sy'n hollol wrth fy modd. Nid oes syched arnaf mwyach am drysorau gwag y byd. Popeth gwerthfawr a drysorwyd yn fy mhrynwr mawr ynghyd. Ydy Iesu yn golygu hynny I chi y bore yma. Dyna'r peth cyntaf, un peth arall I sôn amdano. Llawenydd, cofiwch, llawenydd I ni'n sôn amdano. Llawenydd nawr mae Iesu yn cynnig yn ddiwahan, ond mae e'n cynnig llawenydd sydd ar lefel uwch. Lefel uwch na unrhyw beth mae'r byd yma yn gallu cynnig. Mae edifeirwch Levi yn gostus. Mae e'n gadael popeth mwyn canlyn Iesu, ond mae e'n arwain rhywle. A mae edifeirwch yn arwain at llawenydd. Ond nid just unrhyw fath o lawenydd, ond llawenydd y Cristion. Mae yna dipyn o sôn, am fi'n mynd I hedfan trwy'r rhan nesaf yr ysgrythyr. Okay? So peidiwch â phoeni. Ond mae yna dipyn o sôn fan hyn, yn yr ysgrythyr yma, am wleddoedd a priodasau
a crwyn gwyn. A mae'n bwysig i ni dalu sylw ar y pethau yma, achos mae'n gweithio yn erbyn yr argraff mae pobl yn cael, yn enwedig pobl sydd ddim yn gyfarwydd gyda Cristnogaeth, rhywsut neu gilydd bod Cristnogaeth yn rhywbeth diflas. Bod Cristnogaeth yn rhywbeth boring. Ni wedi gweld Iesu yn barod, yn siglo pethau i fyny, yn torri lawr y rhwystrau cymdeithasol, yn mynd ar ôl y rhai oedd cymdeithas yn ei cysau ac yn gwrthod. A nawr mae Lefi yn cael ei achub, mae'n gadael popeth, mae'n dilyn Iesu. A beth mae Lefi'n gwneud? Ydy'n mynd i fyw mewn rhyw fath o fynachlog a tyfu bresych, gweddill ei oes? Ydy'n mynd i fyw mewn rhyw fath o lyfrgell diwynyddol a darllen llyfrau diwynyddol, peidiwch â camddeall fi ddim yn dweud unrhyw beth yn erbyn llyfrgelloedd, rwy'n dwlu arnyn nhw, a dim byd yn erbyn llyfrau diwynyddol chwaith. Ond ydy'n gwneud hynny, mynd i fyw mewn llyfrgell, gweddill ei oes? Ydy'n mynd wedyn a byw mewn eglwys a mynd i gyfarfodydd bob dydd drwy'r dydd? Na, peidiwch â chamddeall fi. Dwi ddim yn dweud unrhyw beth yn erbyn cyfarfodydd ac oedfaon Cristnogol, fi'n dwlu arnyn nhw. Ond fi'n ceisio gwneud pwynt. Fi'n ceisio dweud hwn. Dyw Cristnogaeth ddim yn fodolaeth sych. Dyw e ddim yn fodolaeth ffurfiol, di-fywyd, arteithiol. It's not a torture of an existence. Dyw e ddim i fod. I'r gwrthwyneb. Mae Lefi yn ei fyddhau i air Iesu sydd yn rymus. Mae'n gadael popeth i'w ganlyn ac yn trefnu gwledd. Mae e'n cael parti. Mae e'n dathlu. A mae e'n dathlu y gwestai anrhydeddus yma, Iesu Grist. A mae dilyn Iesu i Lefi yn ddigon iddo fe. Mae ar ben ei ddigon. Mae e'n llawn llawenydd, a mae eisiau i'w ffrindiau a'i gydweithwyr rhannu yn y llawenydd yma. Adnod 33, mae gyda chi'r Phariseiaid yn cwyno. Unwaith eto, mae disgyblion Iowan yn ympryddio yn aml ac yn adrodd ei gweddiau, rhai y Phariseiaid yr un modd, ond bwyta ac yfed y maid y ddisgyblion di. Meddai Iesu wrthynt. A allwch wneud i westeion priodas ympryddio, tra bydd y priodfab gyda hwy. Y pwynt yw priodolrwydd. Dyw e ddim yn briodol. Os ych chi wedi bod i briodas, yn credu oedd rai o'n chi mewn priodas ddoe, allwch chi dychmygu, chi yn y parti priodas, ac i fi, my favourite bit, y bwyd. Okay? Chi'n eistedd fyna'n disgwyl yr holl fwyd yma dod allan, a maen nhw'n dweud, na, chi ddim yn cael unrhyw beth. Chi'n ympryddio. Dyw e ddim yn briodol. A doedd e ddim yn briodol pan oedd Iesu yn plith y disgyblion. Dyna beth mae e'n dweud. Gyda Iesu gyda nhw, mae e'n amser i ddathlu. Bydd amser i ympryddio yn adnod 35 pan ddygir y priodfab oddi wrthynt. Hynny yw, mae e'n sôn am fynd i'r groes. Dyna beth sy'n digwydd. A wedyn mae 2 ddarlun mewn dameg yn adnod 36. A droddodd hefyd ddameg wrthynt. Ni fydd neb yn trwygo clwt allan o ddilledyn newydd a'i rhoi ar hen ddilledyn ac yn y blaen. A wedyn mae e'n sôn am y gwyn newydd yn rhwygo'r crwyn. A heblaw colli'r gwyn fydd efethu'r y crwyn. I grwyn newydd y mae tywallt gwyn newydd ac yn y blaen. Ni wedi darllen fe'n barod. Ond y pwynt tro hwn yw nid priodolrwydd, ond egwyddor. Egwyddor. Dywed Iesu wrthynt. Y pobl, yr elite crefyddol, y Phariseiaid, mae e'n ofer. It's a waste of time ceisio gwasgu fi mewn i'r hen foldiau. Dwi ddim wedi dod gyda rhyw fath o syniadau crefyddol newydd i chi'n gallu bolltio ymlaen i'ch hen traddodiadau meirw. Na, dyma oes y cyfamod newydd. Y cyfamod newydd. A chi ddim yn gallu cymysgu traddodiadau di-fywyd y Phariseiaid gydag oes newydd teyrnas Duw. Iesu yw'r dilledyn newydd, ac mae e'n well na'r hen un. Mae e'n well na'r hen un. A pham byddai gwyn newydd yn rhwygo trwy crwyn hen? Wel, dydw i ddim yn gwybod llawer am wyn, felly nes i tymor bach o googlo i chi. Okay? So, fermentation yn ni'n sôn amdano fan hyn. Okay? Y gair Cymraeg, eplesiad, rwy'n credu.
Okay? Y plesiad. Pa mae yn digwydd? Wel, y broses yw chi'n troi grawnwyn, neu sydd grawnwyn mewn i ddiod alcoholaidd. Ac wrth ychwanegu y birym, mae'r birym yn newid y siwgr mewn i ethanol a charbon dioxid. Felly nawr chi'n gwybod, okay? Chi wedi dysgu rhywbeth. Ond y pwynt yw hwn, mae gwin newydd ar dan. Mae e'n fyw. Mae yna bywyd iddo fe. A mae e'n rhy gryf i'r hen groen. Mae gyda chi'r adweithiau cymegol yma sydd yn rhwygo trwy'r ffeibrau anhyblyg a gwan yr hen groen. Ni fyddai'r hen traddodiadau Iddewig hynafol yn medru cynnwys, medru dal grym teyrnas Duw yng Nghrist Iesu sydd yn rhoi bywyd yn ei gyflawnder. I chi'n gweld beth mae Iesu'n ceisio dweud fan hyn? Mae e'n sôn am lawenydd unwaith eto. Mae e'n sôn am lawenydd. Dyw efengil Iesu Grist ddim yn ffordd arall o fyw ymysg llawer sydd yr un mor ddilys. Na, Iesu yw y ffordd, y gwirionedd, y bywyd. Mae unrhyw beth arall yn adlewyrchiad gwelw o'r peth go iawn. Dim ond yng Nghrist Iesu. Fi'n dweud wrthoch chi, eich chi'n gallu dod o hyd i lawenydd go iawn. A Dafydd yn Psalm 16 yn dweud, dangosi i mi lwybr bywyd. Yn dy bresenoldeb di y mae digonedd o lawenydd, ac yn dy ddeheulaw fwyniant bythol. Fwyniant bythol. Dyna beth sydd wrth wraidd Cristnogaeth. Nid cywilydd, nid euogrwydd, a phesimistiaeth anobeithiol, neu rhyw fath o complex io yn Winnie the Pooh. Chi'n gwybod beth mae e'n dweud? Mae e'n dweud pethau fel hyn. Could be worse. I'm not sure how, but it could be. Ond mae rai Cristnogion yn gallu bod fel hyn. Come on! Na, i ni fod fel Lefi. Ni fod i ymlawenhau yn ein llachadwriaeth. Ydyn ni erioed yn ystyried fel credinwyr y bore yma gymaint i ni wedi cael ein bendithio. Gymaint i ni wedi cael ein bendithio. Ond mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd. Mae gyda ni trysor. Mae yna rym tu hwnt i unrhyw grym arall yng ngwaed Iesu Grist sydd yn golygu bod eich pechodau i gyd, pob un ohonyn nhw, yn y gorffennol presennol a'r dyfodol, wedi golchi i ffwrdd yn llwyr. Yn llwyr. Mae Iesu wedi cyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Fi'n dwlu ar hynny. Dwlu yn ein lle. Ei fywyd perffaith, ei record perffaith wedi rhoi i'n cyfrif ni. Does dim byd arall i wneud. Does dim byd arall i wneud. Os ych chi'n Gristion yma y bore yma, ych chi'n saff. Ych chi'n saff. Ych chi'n saff am byth yng Nghrist Iesu. Yn awr felly, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Ych chi yn heili Duw. Ac os ych chi yn y teulu, mae hynny'n golygu ych chi byth yn gadael. Ych chi byth yn gadael. Maddeuant pechodau. Ych chi'n cael heddwch a Duw. Bywyd newydd. Bywyd gwyn newydd. Dyna beth sydd gyda chi. I fyw trwy'r ysbryd glân. Fe yw'ch eiriolwr, eich cysurwr, eich cyd-ymaith, gyda chi pob cam o'r daith. Psalm 23. Mae'r geiriau yma yn arbennig. A fi'n dwlu ar yr ymadrodd yma yn sicr. Yn sicr, bydd Daioni a Phrigaredd yn fy nilyn, yn chaso ar ôl fi, ble bynnag fi'n mynd. Dyna beth mae e'n golygu. Bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. A'r bywyd Cristnogol yma, yn awr, chi'n mo beth,
Mae e jyst yn rhagflas. Yr hors d'oeuvres. Dyna beth yw e. Dwi'n gwybod llawer am hors d'oeuvres chwaith. Ond hors d'oeuvres, jyst rhagflas o beth sydd i ddod. Yn y bywyd yma, i ni jyst yn pasio trwyddo. Ni jyst yn pasio trwyddo. Mae rhywbeth llawer gwell i ddod. Pethau na welodd llygad, ac na chlywod clust, ac na ddaeth i feddwl neb, y cwbl a ddarparodd Duw ar gyfer y rhai sy'n ei garu. Beth mae hynny'n dweud? We ain't seen nothing yet. We ain't seen nothing yet. Ac yna gwyn fy myd tu draw i'r byd a'r bedd, caf yno fyw dan foli o hyd, mewn hawddfyd hedd, yng nghwmni'r nefol oen, heb sôn am bechod mwy, ond canu am ei ddirfawr boen, byth gyda hwy. Dyna ble chi'n mynd, okay? Dyna ble fi'n mynd, y bore yma. Mae Iesu y foment yma yn paratoi lle i ni. Mae e'n paratoi lle, ac os mae e'n paratoi lle i ni, mae hwnna'n golygu bendant, mae e'n dod yn ôl, a mae e'n mynd i ddwyn ni i fod gydag ef ei hun. Ac felly, dyma'r anogaeth. Credwch yn yw, credwch hefyd yn Iesu Grist. Billy Graham. Fi'n credu dyma'r ddyfyniad mwyaf sydd wedi cael ei wneud am Billy Graham, a fi'n credu oedd e wedi dwyn hwn o rywun arall, D.L. Moody, ond ta beth, mae e'n dda. Someday you will read or hear that Billy Graham is dead. Don't you believe a word of it. Don't you believe a word of it. I shall be more alive than I am now. I will just have changed my address. Hallelujah. I will have gone into the presence of God. Gadewch i ni fod yn lefis y bore yma. Dathlu'r ffaith bod ni wedi cael ein hachub. Wedi'n hachub am byth, sydd yn golygu dyna pam mae angen i ni fod yn y capel, yn yr eglwys. Mae'r saboth yn amser i wledda, ond dyw e, i wledda. A dyna gwledd ein heneidiau ni, a ein heneidiau ni sydd angen y bwyd yma, mwy nag unrhyw beth arall. A pa le gwell i brofi daioni Duw tuag atom nag yn y capel fel hyn, gyda'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist, i beidio gweld y capel neu'r eglwys fel rhyw fath o adnodd i roi rhywbeth i ni, ond i ni'n gweld y capel a'r eglwys yn y lle cyntaf fel lle i addoli Duw. I godi ein llygaid, i edrych i ffwrdd o'n hunain. Dyna beth sy'n angen i ni wneud. Ac i edrych at Dduw, i ogoneddu Iesu Grist, ac i annog pobl eraill i wneud yr un peth. A dyna beth sy'n dda i ni. Dyna beth sy'n mynd i iachau ein eneidiau. Oherwydd wrth i ni gloi y bore yma, dyw bywyd ddim yn hawdd, ydy e? A bywyd yn anodd. A dwi'n meddwl dyna beth sydd yn rhan o'r broblem bywyd modern. E ni yn disgwyl i fywyd i fod yn hawdd, achos yr holl bethau sydd gyda ni, a'r holl arian sydd gyda ni. Ond pan dyw bywyd ddim yn hawdd, e ni'n stryglan i ymdopi gyda hynny. A gobaith y Cristion drwy atgyfodiad Iesu o'r meirw yn golygu y gallen ni fod, fel mae Tim Keller yn dweud, yn joyfully pessimistic am fywyd. Dwi'n gwybod sut i ddweud hynny yn y Gymraeg, dwi ddim yn gweithio. Joyfully pessimistic. A ni'n gwybod bod yna rhyw fath o ysblander, tu hwnt i'r bywydau cyffredin sydd gyda ni. E ni'n stopio gwadu fod bywyd yn anodd, ond mae gyda ni hyder llawn yng ngrym Iesu. Mae marwolaeth wedi taflu ei gwaywffon at ein calonnau, ond mae Iesu wedi taflu ei hunan o flaen y gwaywffon hynny ac wedi trechu marwolaeth unwaith ac am byth yn yr atgyfodiad. A sut ddylem ni y bore yma fel Cristnogion gweld marwolaeth? Wel, George Herbert, bardd a'r eithwr clerigwr Anglicanaidd o'r ail ganrif ar 15, mae e'n dweud hwn. Unwaith bu farwolaeth yn ddienyddur. Death used to be an executioner. Ond yn yr efengil, garddwr yw e. In the gospel,
it's a gardener, sy'n golygu bod ni fel rhyw fath o hadau. A pan ni'n marw, mae'r marwolaeth yn plannu ni fel haden. A chi'n gwybod beth sy'n digwydd i haden, dyw e ddim yn rocket science, mae haden yn tyfu mewn i rhywbeth llawer gwell nag oedd e o'r blaen. Mae'r marwolaeth yn plannu ni a ni'n tyfu mewn i rhywbeth llawer gwell. Dyna'r unig peth os ych chi'n saff yn Crist Iesu y bore yma, mae marwolaeth yn gallu gwneud i chi. Mae e'n just yn gallu gwneud chi yn well. A dyna pam y trefnodd Lefi parti mawr. A gwahodd ei ffrindiau a'i gydweithwyr. Achos eich chi'n gwybod ydych chi, gyda'r newyddion gorau yn y byd i gyd, chi ddim yn gallu cadw fe eich hunan. Chi ddim. Nid yw'r Cristion eisiau mynd i'r nefoedd ar ei ben ei hunan. I ni eisiau pobl eraill i ddod gyda ni. Ioan 4:29, ni fel y wraig wrth y ffynon ydyn ni. Dewch i weld dyn a ddywedodd wrthyf bopeth yr wyf wedi ei wneud. Os ych chi'n ddiogel y bore yma, ych chi eisiau pobl eraill i fod yn ddiogel. Peidiwch gwrthod Iesu. Peidiwch gwrthod y llawenydd y mae e'n cynnig, achos mae hwn yn bregaeth ar wahân. Ond allan ni sôn am y Phariseiaid. Ond nhw wedi gwrthod Iesu o'n nhw. Ond nhw wedi gweld yr un tystiolaeth, a Lefi, yr un tystiolaeth a'r pobl eraill, a nhw wedi caledu eu hunain ac wedi gwrthod yr Iesu. Peidiwch bod fel hynny. Os nad ydych chi'n Gristion eto bore yma, dewch i brofi eich hunan y llawenydd anrheithadwy a gogoneddus, a joy unspeakable and full of glory. Dyna beth mae Iesu yn cynnig. Iddo fe bod y mawl a'r clod. Amen. Ni'n cloi ein oedfa ni y bore yma gyda'r emyn olaf 297. Cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachadwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. Sefwn i ganu. Gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas diddannus yr Ysbryd Glân, bydda gyda ni oll, nawr ac hyd byth. Amen.